Ati hariya ku mbuga ariko aragenda hitinga, aho benshi bavuga bati: "Sha, uyu muhungu kumenga aje nabi, uyu muhungu kumenga ariko aza adusazira nabi." Ese harya arashaje? Nta na gato, acari umusore w'umusonga. Ya, atarashikana n'imyaka 30, bagiye ukiri muto rwose. Ese uri umuhungu. Ese urabizi ko atayafise? Drama T. En tout cas Drama T ashobora kuba afise 28 ca 29. Ah, ajya n'umuntu 98, umuntu 98 afise imyaka ingahe? 27. 27. Aho ni umuntu 90, ya, ni umuntu 98. No, ndibeshe, ni umuntu 96. Ya. 96 ni 29. Ya, umva ari mu kwishikana en tout cas 30. Ariko aracari muto uko biri kose. Cyari muto. Utari umuhungu, uri umuhungu, utari umukobwa ukiri muto. Mugo umukobwa ukazobonera kwije imyaka 30, abatanga kugira ubwoba. Abantu bamwandikira bose, ntasubira kuza kubaza ngo bakwihe nimero. Umukobwa w'imyaka 30 rero ni problème. Kuri 30 uramwandikira, Je sinibaza ko akakwishura neza. Mugabo agifise mu ma vingtaine ashobora kumwandikira akakugara, akakubaza ati: "Nimero yanje wayikuye hehe?" Uramaze kudetinga n'umukobwa w'imyaka 30 wewe? Inarenga. Yo yo! Inarenga. Yo! Reka ubundi bwira ukure mu mutwe ifa kugendana n'abantu bakuze. Uramaze kudetinga n'umukobwa w'imyaka 30? Ya. Ukamubwira 30? Ya, 30, nari mfise 30. Ukamubwira ko umukunda? Aha, ego, urukundo. Eh? Ariko bavuga ngo urukundo si imyaka. Reka bya bintu. Urukundo si imyaka. N'ubundi reka tuzi, ubundi ho uzi ko ufise imyaka ingahe, ko wihenda cane? Eh? Iyo 30 ndabona yimvura mwingahe? Eh? Eh. Bisigura ko wadetinze n'umukobwa agusumbya imyaka. Aha, katubandanye ibyacu bya entertainment. Sindabiheba. Ibyo tubivemo. Ya. Reka ibyo tubivemo. Mpamvu nkorera ko ngo nkorera akantu ku munsi. Eh? Nandakubaze, Idris. Wewe umukobwa yitwa ko afise imyaka myinshi umaze kudatinga, no afise imyaka ingahe? Yafise imyaka ingahe utabeshe? Eh? Yafise imyaka ingahe? Cyari mu bandi bikundiye udutoto tukiri duto duto. Zofungwa ku musaga haruguru. Oya, Carven, nawe Eh? bawiyemera. Ego, nuko kwiyemera nyene. Umukobwa w'imyaka 30. Aha. Ahubwo kutiyemera no kuja mu twana. Ushobora gufungwa. Yes, dusabe Kamavinga hariya dushire agafoto ka Drama T. Twivugire inkuru ya Drama T yaciye ibintu kabisa. Ah, turekane n'ibyo bintu by'imyaka 30 n'ibindi bintu. Ubundi nyene aba abatoto nabonye muri video ya Drama T Aha. hariya bari muri 40, 45. Aya, barya baba bashaje. Barya. Eh? Barya baba bashaje, gusa bagerageza kuza bariyubura. Nk'ufise imyaka 30 ucubona umenga afise imyaka 16. Niko bimeze. None wa muturanyi wacu aho hirya kadamuvugisha Dibu. Ukaza ko ufise imyaka ingahe yarya? None baradetinze? Oya, siko ndabivuze. Antika. Ndakubajije bisanzwe. Shadibu nta 30 afise nage. Ye, watanga kumva Shadibu ryari? Eh? None ntiwakuze None umwumva? nimba yasureye akiri muto. Oya. Bisanzwe. Antuka yakwije imyaka kirya gihe. Kwabigeneye kubigira adakwije imyaka, abantu bari gufungwa ari benshi. Nta myaka irenga 10 ca 12 iheze umuzi. Oya. Shadibu. Kamuzi kuri bijya nyene. Muri entertainment Ya. muri entertainment arayimaze. Aha, none yatanguye bijya nyene agira. Ufata iyo myaka rero iheze niyo yari afise. Kabisa, ijya iPhone ya Drama T ni iPhone combien? iPhone 16, 16, 17. Oya, ni 16. Ya, ni 16. 17, ntuzi ko isa na orange? Yeah. Gusa bariko bagira izindi couleur. N'izera zirahari. Ya, ni 16. 17 nyene urabizi ko ufise n'akandi karongo. Ifise n'akandi kaboro hejuru umenga ni itafari. Ya, ni Yes. itafari. Ni Drama T rero, nokubwira yuko uno munsi ari mu gihugu ca Belgique. Ariko ararya ubuzima, ico Belgium. novuga nuko ariko ararya ubuzima. Nivyo biboneka kandi. Ni Drama T yaciye mu Rwanda. Drama T yaragiye muri Uganda. Drama T yaragiye mu Bufaransa. Drama T ubu tuvugana ari Belgique. Ni Drama T kuri statut ziwe za Instagram na Facebook yagize gutya apostinga ahantu yari yasohokeye mu butambiro canke mu bunywero. Biboneka ko. Hajya bahora bavuga ngo moins de 18 nujayo, hajya ndibaza ko moins de 25 utajayo. Oya, iryo tegeko ntiriraza ahubwo. Mon frère, ukuntu nahabonye ahubwo hajya kuri moins de 25 ngira ntiwemerewe kwinjira. Ababayemo ibintu byo gushikuza gusa. Ukuntu bimeze, ushikana 18 ubukuze, nta hantu namwe utemerewe kuja. Ese hajya ahantu yarari ariko mwana wa 20 yojayo? Ariko ku Kwe mico rero y'Abarundi, He? hano n'umwana w'imyaka 30, umuvyeyi yakubonye wagiyeyo kubona umenga n'ibindi bintu. Usibye 18, 30 ugiye kugira ibintu nka bijya, aravuga ati: "We, He? ni ugushaka akanywafi nywafi." Ariko abantu bose iryo video ndazi bayibonye. Wabonye. Hey, Ubundi uyu mwana uyu, reka nsimvuge. Nayibahaye. Ubundi uyu musore afise amafaranga tu. Uza kugenda kuri page ya Facebook yiwanje, Drizzy Present, akavideo uraza kukabona. Wabonye ziriya noti yako asuka kuri bajya bana? Nico nagomba mvuga. Amadala. Ajya amafaranga Dramati yariko arakoresha hajya muri kajya kavideo, ntariko aribaza ajya yari amafobiye canke yari amafaranga ya vrai. Hajya ahantu winjirayo ugiye gutanga amafaranga canke ni Dramati yaryohewe agiye gutanga ajya amafaranga? Ni Dramati yaryohewe abonye ibyo bariko baragira bamutambira ba. Oya, bijya abantu bakunze gukurikirana abantu b'abaririmbyi, novuga yuko bashitse kure, canke bajya abaririmbyi b'Abanyamerika, nibo dukunda kubibona ko cane. Bari kirosi hariya. Ni ukuvuga nobifata yuko waba yaryohewe, uri kumwe n'umutoto akagutambira ukumva uryohewe, umutera inoti none uzifise. Barabishyuka ugasohoka. Aha, no, nta munsi n'umwe. Mutoto akakuryohera nyene. Ntusubire Ariko kujyana. aratamba. Basi nko muri show arabishika ukagenda. Nkatanga inoti. Ukagenda iyi. Bo ntibirashika ndayafise, muga ndayafise noyatanga. Nawe kuryoherwa. Nta munsi n'umwe uragenda kuri Ama show ufise emotion amahera. Ama emotion mba ndayafise, muga mba mfise ibindi ndayakoresha. Hari ufise gusesereka genda umusesekara. Ah, office uri abari ku giharuro. Ubundi amafaranga ari kubiri: amafaranga yo gusesagura n'ayandi y'ibikorwa uzokoresha. Ni ukuvuga urinze ufata amafaranga ukayatera umwana, ashaka kuyatera umuntu uwo ari we wese, agenda ayo gusesagura, ni wandi bumva ngo nibisesagura. Ariko sinibaza yuko Dramati yaba yaragira kugira amafaranga yo gusesagura. Nico gituma nariko ndavuga nti ese Nibaza ajya n'amafobiye canke n'amafaranga ya vrai? Ntawe ubizi. Ntawe ubizi kabisa. Ariko icaboneka co n'amafaranga nyene ubona yuko asanzwe akora. Yes, ni Dramati rero muri ubwo butambiro. Novuga yuko abantu benshi bariko baravuga bati: "Ese ni video yari karashutinga canke yari yagiye mu butambiro nyene yasohotse bisanzwe?" Uriko urabiraba neza, yari yasohotse bisa ko ni Dramati tutari tumumenyereye kumubona muri irya style, donc muri milieu nk'ijya, aciringa n'abakobwa nka kujya. Huh? Abakobwa bambaye kujya, agafata n'amavideo agapostinga bijya, ntavyo tunari bwigere mbona kuri Dramati ngaha mu Burundi. Peut-être ko ngaha mu Burundi yo babona ati: "Mwebwe ntimuri kuri level yiwanje," akabona ati bariya n'aba influencer bakomeye, peut-être bajya bariko baramutambira kwa avuga ati: "Reka mfate utu tuvideo ndadupostinge, kumbure nabo barashobora kuripostinga cyangwa barashobora gufata utwo tuvideo badupostinge," bace bavuga bati. Ariko nta riposti turabona. Nta riposti nimwe turabona, ndetse turabona. Kandi ntiyanabataginze. Yanabataginze. Ubundi arafite icyo ashaka gushikaho. Ariko nyine barashobora kutubona bakaripostinga. Ariko ubundi nyine atanabataginze, naho boripostinga ntitwobibona. Oya. Bashaka gusanga rero bashaka gusanga tujya tuvideo badupostinze na bajya bakobwa, Dramati agaca abyungukiramwo, soit aba followers akabyungukiramo, Ubundi visibility. Hajya ibibazo biba byinshi. Eske bajya abakobwa nabo yayijaniye cyane n'abandi muhurira hajya nyene? Bajya nabo bahuriye hajya. Ugaca ubatera inoti kurya shasi ntiyazi. Barahuye na n'ujya mukobwa twari turavuga Shadibu mu Rwanda, kuko tugeze tubona ko amutera inoti kandi we biboneka yuko basanzwe Tuvuge baziranye. rero ko arabo yari yakuye muhira. Byoshoboka. Bari baciringanye muhira, ca barasohokana. Hari Umurundi yamara Umurundi gufata inoti ukayitera umuntu utazi ntibyoroshe. Amadolari naho nyene, amadala. Ubundi nyene nari kuvuga nti urashobora gusanga bariko baratamba indirimbo ya Dramati, gaca batamwo ijya cash. Shasi nibaza iyo bako batamba indirimbo ya Dramatic iriko iravuga hajya nyene, so twari kuyumva. Kwana Dramatic urumva yabivyazamwo umusaruro, yavuga ati: "Indirimbo yanje yashitse kure, iratambwa n'aba influencer bameze neza, ikivuzwa mu bindi bihugu muri Europe." Sinibaza yuko yari gukuramwo son y'iyo ndirimbo. No ahubwo ni vya bindi nyene wumva wagiye waryohewe. Piga noti. Okay, ku muririmbyi nka Dramati, kuri level ageze ko, ntituzi ko amaze kugera kuri level yo hejuru ku buryo twavuga tuti Dramati bijya yobikora ni bon, gutanga amafaranga nka kurya. Tuvuge ko bijya byoba bimubereye Dramati ibintu yakoze. Ya, ivyo yakoze byose. Tubishire Ikintu ko ca mbere na mbere commentaire. coco, gutanga bivana umuntu, kandi bivana umutima w'umuntu, kandi bivana n'umwanya arimwo n'ivyo ariko arakora. Uyu munsi jewe ndashobora kuba afise 100,000, nkahora n'umuntu ngaha mw'ibarabara nkamuha nka 20,000 canke 30. Iyo niwe ya mbere. Uyu munsi ndashobora kuba afise 250,000, nasohotse ndi mu kabari kameze neza cyangwa muri boîte, nkaryoherwa kubera ukuntu nyine uryoherwa uko yatamba, nkaba ndi kumwe n'uwundi muntu, nkabona ko atamba neza canke sinzi, ushobora kumushima mu n'ibintu bigiye bitandukanye, nawe nyine nkamutera inoti. Ariko rero ikibazo kikiza ni kimwe. Nagenda ndabona ama commentaires menshi ati: "Eske Dramati bageze yaho atanga inoti z'amadolari akazitera abantu nka kurya, katubona umenga hari ibintu byinshi bigikenewe ko yokora mu muziki, kandi yakoresheje za noti zonyene?" Ati: "Uyu munsi mbega Dramati?" Uziko video Ndiko mvuga nayiravye ama commentaires neza. Agenda abona menshi canke ivyo nagenda ndumva ati: "Mbega Dramati uyu munsi ajya amafaranga yabateye kuko umenga ya masandolari sandolari?" Ati: "Ajya amafaranga yabateye, iyo yafata akagenda kurondera video imeze neza, agakorana n'aba director bameze neza, ntivyako birafasha gusumba?" Ati: "Mbega iyo afata ajya amafaranga akaja gusaba collabo international?" Nkavuga nka collabo zo mu bindi bihugu, apana zitumenyereye ngaha hafi, siwe yakoze ibintu vyiza gusumba? Ayo ni ama commentaires y'abantu bagiye Ariko je batandukanye. ndiko nibaza ko ari video baba bariko barashutinga, bra. Video tuzobibona navyo, tuzobibona navyo, birashoboka. Kandi rega ya birashoboka. Mon frère. Kuko sinzi ko ziriya noti zitera abantu kurya, sinibaza. Katurindire turabe ko ari video kabisa baba bariko barashutinga, ko je Dramati ntabyo ndamuziko gufata utu video nka turya ariko arakora ibintu nka bijya. Oya, ubundi je na Dramati twakunda guhura kenshi, twara mu bari bugiye butandukanye. Ufu umubona yibereye kuri shisha konyine ko yinywera, pa kuvuga ngo abakobwa, ngo inkumi, ngo hariya na wapi. Ariko ni vya bindi bavuga ngo umwana iyo amaze kuja kure y'abavyeyi ngo ashobora kugira ivyo ashaka, ngo ari kure y'abo batamubona. Mon frère, irya life irarenze. Eh? Nimba ko ari kurya ubuzima bisanzwe. Hari wavuze ngo irya life ngo niyo abantu benshi ngo bakunda kurota, we ngo abayeho muri bwa buzima abandi barota. Abayeho ubuzima turota. Bijya nawe urabirotaga, Drizzy. Se Eh? burya buzima wobwanga, ubuzima bwiza bwose bon, sinovuga ngo ni ubuzima bwiza burimwo hajya nubwo kuba ufise ajya amafaranga. Irya amafaranga yonyene, nta n'ikindi, ibindi byose yajya wobironka. Ariko kuba ufise bajya Ibintu yakora kosoma, ibintu yakora kosoma, ubishaka wobironka. Hato kuba abajya abakobwa ntabo nkeneye. Aya. Ntawamenya. Aya kabisa. Yes, ni Dramati rero, ubona yuko mu gihugu ca Belgique kabisa niyo yibereye, ariko arajya ubuzima. Ntitwavuga ngo ari mu bikorwa by'umuziki. Nimba aba ari mu bikorwa by'umuziki, kumbure turarindiriye turabe mbega azoduha indirimbo ryari vuba. Icyo turindiriye kabisa. Ariko ni Drama tubona ko abantu baramukumbuye, abantu barakumbuye kumubona ari mu bikorwa by'umuziki, maze ibintu bigende neza cyane. Nuko bimeze, makuru avugwa hariya kwa Dramati, umuhungu wa Tawusi. Azi ko burya bavuze Tawusi ni papa wiwe vya vrai cane, niko yitwa. Niko andi makuru avuga yuko atazi na papa wiwe. None nimba Dramati atamuzi, na mama we ntamuzi, mama we yaramumubwiye. Papa wawe yitwa Tawusi. Ariko abantu baramenya inkuru kabisa. Yes, nuko Entertainment iraryoshe. Nuko bimeze, nuko dusimbire ku makuru ya Estanish.